Imigassaq pillugu inatsisip atuutilerneraniit qaammatit arfineq-pingasungajaat qaangiutilerput. Imigassanilli aalakoornartortalinnik assiaqusersuisalernerup atuutilerneraniit piffissap ingerlanerani pisiniarfiit ilaat imigassanik aalakoornartunik tunisaqarnerulerput. Når vi snakker salgsmæssigt, så kan jeg kun snakke for Kalaallit Nunaanni Brugseni. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi tuniniaanerput eqqarsaatigigaanni imigassanik tunisaqarneruvugut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisutut pingasunngormat tunuartup Doris Jensenip kortip benzinasiutissaata atornerlunneqarsimaneranut tunngatillugu politiit suliami aalajangiinerat KNR-ip allagaatinik takunnikkumalluni noqqaassuteqarnermigut pissarsiaraa. Kortilu benzinasiutissaq Doris Jensenip namminneq inisimasuminnut tunniussimammagu suliap eqqartuussivimmut suliassanngortinneqarnissaa siunertaqarnavianngitsoq politiit naliliipput. Ataguli Doris Jensenip tusagassiortunik pingasunngormat katersuutsitsinermini oqaatigisaa tusaaqqaalaariartigu. Tassanimi oqaatigaa benzinasiutissaq biilinut atugassaasoq inisimasuminut ilisimatitsissutigisimallugu. Inisimasorput ilisimatinnikuuara benzinkorti biilinut atugassaasoq. Nalusannilli benzinkorti allamoqqissaaq atorneqartarsimavoq. Tamanna assorujussuaq inuiaqatigiinnut, partiinnut, suleqatinnut tamanut ajuusaarutigalugu oqaatigissavara. Politiit suliami aalajangiineranni atuarneqarsinnaavoq Doris Jensenip apersorneqarnermini nassuerutigisimagaat kortip siunertamut tassungaannaq atoqqusaanera immaqa erseqqissumik oqaatigisimanagu. Kortilu benzinasiutissaq nammineq tunniussimavaa. Tamannalu ilaatigut tunngavigalugu politiit naliliipput suliap eqqartuussivimmut suliassanngortinneqarnissaa siunertaqanngitsoq. Imalu politiit aalajangiineranni ilaatigut allaqqavoq. Pasillerneqartup pinngitsuunerminik oqaaseqarnera kortillu orsiissutissap namminersorlutik oqartussanit pigineqarneranik ilisimasaqannginnerminik nassuiaanera suliami aalajangiinermi pingaartissimavara. Politiit suliamik aalajangiinerat maajip 24-ani 2018-imi pivoq. Siumup naammaginanngitsumik iliuuseqarnera Doris Jensenip tunuartariaqarneranik kinguneqartoq Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermik, aningaasaqarnermik tusagassiornermillu adjunkti Rasmus Leander Nielsen naliliivoq. 6.855 kroner 45 øret. Aningaasat taama amerlatigisut pissutigalugit Doris J. Jensenip tunuarneranik kinguneqartariaqanngikkaluartoq Rasmus Leander Nielsen isumaqarpoq. Taanna naapertorlugu aningaasat atornerlunneqartut amerlassusaat naalakkersuisutullu tunuartariaqarneq toqqaannartumik imminnut attuumassuteqanngillat. Vi har set sager, hvor det er store millionbeløb, men hvor der Suliammi allat millionerpassuarnik aningaasartaqaraluartut ministerit tamanit tapersersorneqartartut takusarpagut. Rasmus Leander Nielsen isumaqarpoq Doris J. Jensenip tunuarnera allamik peqquteqarsinnaasoq. Den her kunne have været håndteret meget mere elegant. Suliaq pitsaanerungaatsiartumik iliuuseqarfigineqarsimasariaqaraluarpoq, soorlu assersuutigalugu siorna 2017-imi ataatsimiititaliamut suliassanngortinneqarsimasinnaagaluarpoq, suliaq tassani naammassineqartussanngorlugu. Taassuma ippassaq oqaatigaa peqqissimissutissaqarani allanillu. Taamaammat suliaq taamanili aaqqiissuteqarfigisinnaasimagaluarpaa. Illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit tatiginnikkunnaarnermik taasinissaminnut arlaannik susoqarnissaanik utaqqiinnartutut inissisimaruttortut Siumup partiitut immikkut iliuuseqannginnera ajornerulersitsisoq Leander Nielsen naliliivoq. Sådan som jeg har forstået det, har IA jo bare gået og ventet på, at der kunne være en eller anden anledning, hvor de kunne bruge det her. Uanga ima paasivara tatiginnikkunnaarnermik taasititsinissaminnut atugassaminnik utaqqiinnarsimasut. Taamaammat pisoq Sermitsiamit allaaserineqalermat ingerlaannaq qisuariarsimannginnini pisullu pitsaanerusumik paasissutissiissutigisimanngimmat akisunaarpaa. Aamma isumaqarpunga Kim Kielsenip suliaq pilertornerusumik iliuuseqarfigisimasariaqaraluaraa Naalakkersuisutullu tapersersorlugu. Naalakkersuisunimi siuttunut qaninnerit ilaanniippoq, taamaammat aamma qaammatini kingullerni pisunut tunngatillugu Dorisip maanna aamma tunuartariaqalernera Kim Kielsenimut ajorsartitaaneruvoq annertooq. Nunatsinnili inuiaqatigiit aningaasaataanik politikki aqqutigalugu atornerluisarnerup takornartaannginnera taassuma tupigusuutigaa. Det er jo en farlig ting, at der opstår de her bilasager med tilliden til befolkningen og til demokratiet. Taamaattoqarnera tamat oqartussaaqataanerat inuillu tatiginninnerat eqqarsaatigalugit ulorianarsinnaavoq. Suliallu taamaattut inunnit qanoq isumaqarfigineqarnersut naluneqanngikkaluartoq suliat taakkua taama saqqummikulatigisarnerat tupigusuutigineqarsinnaavoq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat kalaallit qimmerinngisaanik Kalaallit Qimmiinik Qimuttoqarfimmut allamut aamma eqqussisoqarsimasinnaaneranik pasitsaassinermik suliassanngortitsinermik tallimanngornermi nalunaarfigineqarput. Suliassarlu nutaaq nalunaarutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata siulersuisuunerisa tallimanngornermi ualilluartoq immikkut ataatsimiinnerminni eqqartorpaat. Tamanna pitinnagu KNQK-mi siulittaasoq ima oqarpoq. Siulersuisunera ataatsimoortinni annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarpoq. Kisianni uppernarsarsinnaavara tassa suliassamik qaqitsioqarpoq allamik. Qeqertarsuarmi pisup saniatigut. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit suliassanngortitsineq nutaaq pillugu tusagassiuutsinut kingusinnerusukkut nalunaaruteqarumaarlutik ilisimatitsipput. Kalaallit Danmarkimi piffissami killiligaanngitsumi inissiisarfimmiitinneqartut Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfissamut nuutsinneqartut Danmarkimut utersinnaatitaanissaannik kingornalu nunatsinnut uteqqissinnaatitaanissaannik siunnersuut danskit naalakkersuisuinit tapersersorneqarpoq. Tamatumunnga pissutaasinnaasut ilagaat nunatsinni qanigisaqannginneq Danmarkimiluunniit ukiorpassuarni inissiisarfimmiissimanerup kingunerisaanik nunatsinni inuiaqatigiinnut atassutaarussimaneq. Inatsisissatut siunnersuut pineqartoq Folketingimi novembarip aallaqqaataani siullermeerneqassaaq. Sunngiffimmi aalisartartut ullumi tallimanngornermi oktoberip ulluisa 19-ianni kapisilinniarunnaassasoq Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nittartakkamini allappoq. Kapisilinnut qassutit tamarmik ullumi qaqinneqareersimassasut aamma sunngiffimmi aalisartartut kapisilittatik aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfimmut nalunaarutigissagaat aamma nakkutilliisoqarfiup nalunaarutigaa. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat avatangiisinut inuiaqatigiinnullu sunniutaasussanik GME-p nalunaarusiaa VVM-i sukumiisumik atuarsimatinnagu Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip annerusumik oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Aatsitassarsiortoqalissappalli tamanna suliffippassuarnik pilersitsissammat mianersortunnguamik isumalluarpoq. Kuannersuarni uani aatsitassanik qaqqutigoortunik uranimillu akulimmik aatsitassarsiortoqalissappat tamanna suliffippassuarnik pilersitsissammat Kommune Kujallermi borgmesteri mianersortunnguamik isumalluarpoq. Isumalluarnarpoq, aamma isumaqarpunga iluatinnartorujussuusoq. Taamaammat una nalunaarusiaq takoriarlugu qanoq imaqarnera neriuppunga isumalluarfissamik tunngavissaqassasugut. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat tamatuma piareersarneqarnerinnaani sulisussat 1171-iussasut naatsorsuutigineqarpoq. Taakkunannga 200 nunaqavissuussallutik. Aatsitassarsiorneq aallartippat sulisussat 715-iussangatinneqarput, taakkunannga suliffiit 330 nunaqavissuniit inuttalerneqarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Sulisussallu sapinngisamik amerlasuut nunaqavissuusariaqartut Kommune Kujallermi borgmesteri isumaqarpoq. Sapinngisamik innuttaasut maani nunaqavissut tamakkiisumik suliffissanik tigusisinnaanissaat anguniartuaannaavittariaqarparput. Taamaammat neriuppunga amerlanerpaat nunaqavissunik inuttalissagipput. GME-p nammineerluni nalunaarusiarititaani Kuannersuarni ammaanartumik aatsitassarsiortoqalissappat tamanna annerusumik avatangiisinut sunniuteqarnavianngitsoq atuarneqarsinnaavoq. Tassa nunani tamalaani uraneqassutsimut killissarititaasoq tamatigut qataaneqassasoq nalilersuisoqarpoq. anorip suugaluarpat. Tamannali Kommune Kujallermi borgmesterip oqaaseqarfigissallugu massakkut piffissaasorinngilara. Tassa oqareernittut nalunaarusiaq taanna atuarsimatinnagu isummerfigisinnaanngilara. Pinngitsuuinnaq. Tassami nalunaarusiaq atuariarikku neriuppunga takusinnaalissallugu apeqqutigisap akisinnaanissaa. Isummaminillu allanngortitsimanngilaq. Peqqissutsikkut avatangiisinut allatigullu ulorianartorsiortitsinermik imaqanngippat. Tassa aatsitassarsiornissamut periarfissaq ammavoq. Kommune Kujallermimi innuttaasut ikiligaluttuinnarmata aatsitassarsiornikkut suliffippassuit iluatinnartinneqaqaat. Tassa ukiut kingulliit qulit innuttaasut 1000-it missaannik ikileriarlutik massakkut 6500 missaanniipput. Suliffissaq sunaluunniit pisariaqartikkatsigit Kujataani ineriartoqqittariaqarpugut. Aamma Kujataani ukiorpassuarni assigiinngitsunik ineriartorfinnik uninngasimanerput iliuuseqarfigisariaqarparput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat 15-iusut akornanni illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit tallimanik ilaasortaatitaqartut Kuannersuarni aatsitassap qallorniarneqartup uranitaqarnera pissutaatillugu aatsitassarsiortoqarniarnera suli akerliuffigaat. Masaana Langep innarluuteqarnini pissutigalugu tapersersorteqarnissaa pisariaqarluinnaraluartoq ulloq manna tikillugu tapersersorteqarniarnera ilungersunartoq arnaata Magdalena A. Langep KNR-imut sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaraa. Suliaq Masaanamut tunngasoq Kommuneqarfik Sermersuup misissoreersimalerpaa. Innarluutilinnut tapersersortinik pissarsiorneq ilungersunartoq Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu pisortap nassuerutigaa. Masaana Langep tapersersortit arfineq-marlunniit ikinnerunngitsut ukiut pingasut ingerlanerini ikiortigisimavai. Uggornartorujussuuvoq soorunami paasinarpoq meeqqamut minnerunngitsumik aamma angajoqqaanut erloqinartoq. Suliaq Masaanamut tunngasoq misissoreerlugu eqqortumik suliarineqarsimasoq meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi pisortaq Martha Lund Olsen nassuiaavoq. Innarluutilinnulli tapersersorteqarniarneq ajornartorsiutaasoq nassuerutigaa. Sulisussaaleqineq ullumikkut taamaappoq. Aamma Nuummi imatut suliffissaaleqineq annertunnginnami taamaattumik immaqa ilinniarsimanngitsut oqinnerusunik artornarpallaanngitsunik immaqa suliaqarnissaminnut nuuttarput. Innarluutilinnut tapersersortitut ilinniarsimasut amigaatigineqartut Martha Lund Olsen nassuiaavoq. Tassa ajornartorsiut immaqa annersaat uaniippoq, tamatigut ilinniarsimanngitsunik tapersersorteqartarneq. Taamaattumik immaqa suliaminnut nalunngilaarlutik immaqaluunniit artornarpallaarami taava allamut ingerlaqqittarlutik, taamaattumik ataavartumik sulisussaaleqineq tapersersortitigut ajornartorujussuuvoq. Nuummiinnaq meeqqat innarluuteqartut 20-nit amerlanerusut meeqqerivimmiinnerminni tapersersorteqartarput. Tapersersortilli ilinniarsimanngitsut SIK-p isumaqatigiissutaa malillugu akissarsiassaat minnerpaaffissaat najoqqutaralugu akissarsiaqartinneqarput. Taamaattorli. Tapersersortitut sulineq imaannaanngitsorujussuugami artornarigaanni aamma allamut suliffissarsiortaramik. Taamaakkaluartoq Kommuneqarfik Sermersuup tapersersortissaaleqiuarneq iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Uagut immikkut soorunami immikkut iliuuseqarsinnaanngilagut tassunga tungaatigut tamakkua isumaqatigiissutit avaqqullugit iliuuseqarsinnaanngilagut. Arlaannik inatsimmi allaqqava ilissi arlaatigut iliuuseqarsinnaanasi uku tapersersortit eqqarsaatigalugit amigaatigineqarnerat aaqqiviginiarlugu? Tassami aningaasarsiatigut iliuuseqarsinnaanngilagut. Isumaqatiginninniut taakkua isumaqatigiissutit aallaavigalugit taamaallaat aningaasarsiaqartitsisinnaapput pisortat. Iisartakkanik ulorianartunik Ilulissani ingerlaartitsisoqarsinnaanera politiinit mianersoqqussutigineqarpoq. Ilulissani napparsimmaviup tallimanngornerup ullaassaani tillinniarfigineqarsimasinnaaneranut pasitsaassinermik politiit nalunaarfigineqarput. Tassungalu atatillugu Ilulissani politiit iisartakkanik ulorianartunik tillissoqarsimasinnaanera ernummatigaat. Iisartakkanimmi Iisartakkanimmi tillittoqarsimassappat taakkualu eqqunngitsumik atoraanni tamanna inuunermut ulorianaateqarsinnaammat. Tillinniartoqarsimasinnaanera politiinit paasiniaaffigineqarpoq innuttaasullu mianersoqquneqarput. Ilulissanilu napparsimmaviup tillinniarfigineqarsimasinnaaneranut tunngatillugu paasissutissaateqaruit politiinut saaffiginninnissat politiinit noqqaassutigineqarpoq. Massakkut qularnaarlugu oqaatigisinnaanngilarput ilumut tigusisoqarsimanersoq, napparsimmavik piumaffigilaarnikuuarput, misissulaaqqullugu tigusisoqarsimappat nalunaarfigilaaqqulluta, kisianni taamaakkaluartoq innuttaasunut mianersoqqussummik nassiussinnikuuvugut tusagassiuutitigut, ernumalaarsinnaammat nakorsamiit siunnersorneqarani ioqarnissai toqussutaasinnaammata kingusinnerusukkut. Politiit aamma tillinniartoqarneranut allamut takunnissimasinnaasunik ujaarlerput. Ilulissanimi Panasonic Centerimut kalaalimineerniarfimmullu tallimanngornerup ullaassaani tillinniartoqarneranut atatillugu takunnissimasinnaasunik, tusagaqarsimasinnaasunik, paasissutissaateqarsinnaasunilluunniit politiit attaveqarfigineqarusupput. Ilulissani politiit oqarasuaatikkut 70 14 22-kkut sianerfigineqarsinnaapput. Imigassaq pillugu inatsisip atuutilerneraniit qaammatit arfineq-pingasungajaat qaangiutilerput. Imigassanilli aalakoornartortalinnik assiaqusersuisalernerup atuutilerneraniit piffissap ingerlanerani pisiniarfiit ilaat imigassanik aalakoornartunik tunisaqarnerulerput. Imigassanik aalakoornartalinnik saagulersuineq aallartimmat nunatsinni imigassartornikinnerulernissaq ilaatigut siunertaavoq. Pisiniarfiilli ilaanni tamanna killormut sunniuteqarpoq. Så vil jeg sige, når vi snakker salgsmæssigt, så kan jeg kun snakke for Kalaallit Nunaanni Brugsenimi. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi tuniniaanerput eqqarsaatigigaanni imigassanik tunisaqarneruvugut. Taamaattumik suliniut iluatsinngitsutut isumaqarfigaara. Kalaallit Nunaanni Brugsenit pisiniarfii 13-it imigassamik tuniniaasinnaanermik akuersissuteqarput. Imigassarlu pillugu inatsisip atuutilerneraniit imigassanik assigiinngitsunik tunisaqarnerulersimapput. Og det vi kan se fra 1. marts til 30. september i år, Ukioq manna marsip aallaqqaataaniit septembarip 30-ata tungaanut imigassat aalakoornartullit siorna taamaalinerani tunisatsinnut sanilliukkutsigit tunisat 2,5 procentinik qaffariaateqarput. Viinnilli imigassallu kimittuut eqqarsaatigigaanni tunisat procentinik sisamanik appariaateqarsimapput. Immiaaqqalli aamma ukua sodavandit aalakoornartullit aamma alkopopsinik taaneqartartut inatsisip atuutilerneraniit Brugsenini tunisaanerulersimapput. Og salg af øl er jo selvfølgelig også en del af den store gruppe af drikkevarer, hvor salget er steget med lidt over Inatsisip ukioq manna marsip aallaqqaataani atuutilerneraniit immiaaqqat tunisaalernerusut ilagaat. Tassa tunisat procentinik arfineq-pingasunik qaffariaateqarmata. Nunatsinni pisiniarfinni allani soorlu Pisiffiup Pilersuisullu pisiniarfiutaanni inatsit imigassanik tuniniaanermut annertunerusumik sunniuteqarsimanngitsoq, taamatullu inatsit iluatsissimanngitsoq, pisiniarfinniit KNR-ip raatiukkut aallakaatittagaanut Nunatta Nipaanut oqaatigaat. Imigassaq pillugu inatsisip atuutilinnginnerani killilersuinani kisiannili pisisartunut paasissutissiinerit pitsaanerussagaluartut Kalaallit Nunaanni Brugseniniit oqariartuutigineqartarpoq. Inatsillu allanngorteqqinneqassappat akisussaassuseqartumik imigassartornissaq pisisartunut suli kaammattuutigerusuppaat. Altså, hvad sker der, hvis du drikker for meget alkohol? Imigassartorpallaaruit susoqassava? Aqullugu imigassartorsinnaavutit aammali aalakoorujussuarsinnaallutit. Paasissutissiinissamik neriorsuuteqarnerput suli attapparput. Inatsillu allanngortinneqassappat suli taamaaliussaagut. Imigassaq pillugu inatsit atuutilermat imigassanik nioqquteqarneq arfininngornermi ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut ammartarunnaarluni qulinut kinguartinneqarpoq. Nangillutillu festertut aalakoorlutik ullaakkut pisiniartartut akuttunerulersimasut Kalaallit Nunaanni Brugsenimiit aamma oqaatigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Aallakaatitassiaq Unnugiaq KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.